Chairman w'entebe y'okubanza owa Kandihe Cell, Bangira Angela Nfungirwe yayoreka okushaasha ahabw'okurugayo okwa Julius Barekye owabaireho Chairperson w'egomborora ya Ikumba hamwe n'omukazi we Vangelista Barekye okukwata enguuto ei abantu batwire nibakozesa batyo bakagizitirira ngu abantu batagaruka kugikozesa. Enkuuto egi ekatiibwaho abataka omu myaka eya 1980 kandi egi ekegyendereire kuhwera abataka okugira ngu babaase kuhika aha myanya etari emwe n'emwe. Itwe turashara omuhanda ogu tukagushara turagushara guraza omu kishaayi hamwe n'ogw'abaturage turagusharire Joseline Joseline ishe wenka tutakagiireho kandi niinye nagusharire ndi chairperson. Mbwenu habaireho ki? Ku ndikureeba bazitiire ku ntamekyera abagabo bazitiire ntanamekyera abagabo nashariha bwamwenda Museveni aratandika niinye nari chairperson w'abakyara na Kabaida na Zabiro we akafa kusha nyowe nkyariho haza nabwo ogu muhanda turagushara arayomba noha arayomba na Rogers Rogers aranyanga ngu atazaho. Vangilisita Barekye, omwe aha b'amaka agakingire enguuto naagira ngu ekigyendererwa kyabo kubaire kutari kugira ngu bakinge oruguuto ngu beitu babaire bakikozire nk'omuringo gumwe ogw'okwenda ngu abeebembezi babaase kuhika omu mwanya ogu bareebe ebintu oku biri omu miringo mibi na munonga emihanda ei abantu barikukozesa. Okwihaho harimu obushongashonga obutumire twayenda ngu ka aka kahanda kamwe nyine kwe abakozi ba gavumenti nanga bukirakwataho mwiguru aho obushonga bugye butereeze hariho abatariho bataheera emihanda. Eby'eirwariro ebyo nibiza kwija okwangye bireke ebyo eby'eirwariro bireke eirwariro hati mbwenu iwe. Eki kyareetaho akashashamaro hamwe n'abataka okwebuuza ekirikugyenda omu maisho barikugira ngu enshonga nk'egi haine nk'oku yaabakwataho Kandi abeebembezi abarimu Physical Planner owa Rubanda Town Council, James Mbabazi ahamwe na James Kakuru ori Community Liaison Officer ahabwa Rubanda nabo baabaasa kugamba aha nshonga egi. Nyowe nindeeba oku naagihurira oku baagamba mbwenu oku mwagamba, tiharimu enshonga eyakuba neetureeta aha okwihaho emitima efiire. Okwihaho ki? Emitima efiire. Kandi emitima efiire egyo nitwenda ngu egororokye. Otakagira ngu nanka akozire eki, mbwenu nanye ninkora eki. Nanka narya ati, mbwenu nanye ninza kuteeka ati ekiro eki. Noza kukompitinga ohike aha muheru okurashinge. Munyine? Munyine? Noza kukompitinga, iwe ngu oriyo nokompitinga kandi oriya akikozire omu mateeka, iwe ohike okompitinge omu buhenda mateeka, reero aha muheru oyeshange nkahi? Oshange ori omu kihome. Kwonka ebyo titukugira ki? Titukubyenda. Enshonga z'amaani okusinga ningira abantu abaingi nikireetwa namba wani harimu Harimu eitima, harimu n'obuteetegyereza. Abakuru baarangirira n'enteekateeka ez'okugira ngu nibaija kureeba ebiraakorwe nk'omuringo gumwe ogw'okureeba ngu enguuto ezi zaabaasa kukorwa oteireho n'okushomesa abantu aha nkuuto oku zirikukora hamwe n'ezo abarikuba baine okuzikora. Omugandi agu twiniire twaruga.